जब बजाए मोहन मुरलिया, छन छन छनकती है मेरी पायलिया। नैनों से जब वो करे छेड़खानी, दिल थामे रह जाए प्रेम दीवानी। सुध बुध गवाए। Nanglitum ta jongsi Janmashtami WhatsApp status kebonai kangtung pulote neli laso video kecheng pen kejutsi an langpirnon. Neli nangthanpon ikpo je koson tong special Janmashtami WhatsApp status kebonai pon nangji ma. Lasi neli laso video kaselam pon iklo, lasi nanglitum like tha, lasi video pada depin pen pangcheng lonang. Laso video keselam aphan ke lake ilitum along KineMaster app do nangpo. Jongsi ave pulote Play Store along pen download dam detnon. Kali pulote na neli a video arum description along neli a link bikokpo, nanglitum ladak pen ta download ik chok ta melo. Lasi KineMaster open det pen pulote la plus icon along ilitum click nangpo. La plus icon along click det pulote ratio nangpaklangpo. Ilitum non 16:9 aspect ratio select koripo. La ilitum ratio select det pen pulote ilitum photo dak add kori nangpo. Laso a video along kopipi a photo mate a PNG alun ta ho lapen a template kenangji ason do-an ke neli a description along longpo, hadak pen download dam ik detnon. Lasi neli non video pader depin pen lahai mokha ilitum add ponpo. First time media along dam nangpo. Media along pen damdet pen amo neli a description along pen nanglitum ke download halaso a PNG moha kodak tong do ma nanglitum hadak pen ingvai pon detnon. Add det pen pulote lahan ilitum ko-an a minute ma apor ma ilitum kebi nangji lake nanglitum nangning kehanglo. 30 second, 15 second, 10 second, 12 second lake nanglitum nangning kehanglo. Sitame non neli ke nanglitum aphan nangkethan pon chot apotsi lasi neli ke la-an pading o-elo. Lapen ladak a photo layer along click korisi ilitum la kesi adung he laso angbong along ilitum bersi lahan ilitum vungsi pathe-o nangpo. Pathe-o det pen pulote lahan ilitum la equal do mati di, la equal along ber chok nangpo. Ber det pen pulote arum theklongpo adjustment. La adjustment along ilitum click korisi lahan color ilitum adjust nangpo. Jongsi nanglitum adjust je pulote nangning kehanglo. Lapen vignette on chokpo. On det pen pulote ilitum aro Shri Krishna pen Radha PNG dak add kori thupo. Add kori aphan ke layer along dampo lapen media along dampo. Lapen download along dampo. Lahan add po. Lapen laso photo along tap korisi ilitum lahan kodak tong ke bohai ma bohai chokpo. Bohai det pen pulote lahan ta ko-an tong status keding ma la-an ilitum aphi vandun detpo. Vandun det pen pulote la photo along click si ilitum lapu akung hinat do mati di, la cycle asabi ason ahormu hedi. La along ber nangpo. La along ber det pen pulote la aphrang an vanchet si hedi. Aphrang an vanchet si dak plus icon along ber nangpo. Ber det pen pulote lahan ilitum zoom kori nangpo. Aro aphi an vanchet nangpo. Aro aphi an vanchet pen pulote ilitum dak ako plus icon bersi lahan aro papa bithu nangpo. Lapulo pulote ili la a Shri Krishna pen Radha abang hedi chihi jukpo. Jai-e chihi jukpo mane. Ilitum sob same process klem etpo. La klem tangdet aphi pulote ilitum a video aphan aphrang vandetpo. Aphrang vandet pen pulote ladak ako kisuman a PNG ke-add nangji dolang, lasi add po. Again layer and media along dampo. Lapen ladak pipi ason along kenangsot ma ilitum vanpo. Lahan ta lapu akung vanpo, papa bichetpo, lapu akung vandetpo. Vandet pen pulote laso aram aphan ilitum duplicate layer koridetpo. Duplicate layer koridet pen pulote la ekta aphan ta lapu akung hinat vandetpo. Akung hinat vandet pulote ilitum lahan rotate koridetpo. Rotate koridet pen pulote ilitum la hini avoram arveng aphan ta ilitum overall animation binangpo. Neli squeezing bikokpo la hini aphan ta. Labang aphan ta lo squeezing overall animation bikokpo. Lapen la aphan ta aphi an ko-an tong status keding ma ilitum vandundetpo. Vandundet pen ako non Happy Janmashtami a PNG add thupo neli. Again layer along damsi media along click dampo. La aphan ta ilitum duplicate koridetpo. Ekta abang aphan lapu vandetpo lapen aro ekta abang aphan lapu akung bikokpo. Akung bikok pen la aphan ilitum crop po. Nanglitum ta kolo abang tong kebi nangning kehang ma bi-ikdetnon. Neli labang bikokpo. Lapu akung nat bikokpo lapen la aphan ta overall animation pulse bikokpo. Pulse bikok pulote la aphan ta status ko-an keding ma la an vansorpo. Lapen ako la ekta PNG aphan ta ilitum crop kori thupo. Okay. Crop koridet pen pulote la aphan ta ako vanchetsi pathepo, lapu akung hinat bikoksi la aphan ta overall animation pulse bikokpo. Bikok pen pulote ako la aphan ta status ko-an keding ma la an vandun thupo. Lapen ako non neli mir dak add kori thupo. Amo nanglitum ta aphrangsi a video kelang along thekponlonglo je la mir ta paklo jaijai, lasi neli non mir add kori thupo dak. Again layer and media along damsi la aphan ilitum mir add koripo. Koridet pen pulote la aphan ta ilitum pabihekpo, ko-an tong kenangji ma. Lapen la angbong along bikoksi la aphan ta overall animation bikokpo. Overall animation bikok pen pulote dak fountain pu do, la fountain along bikoksi la aphan ta aphi an vandunsorpo. Vandunsor pen pulote ako ilitum dak lun add kori thunangpo. Jongsi amo neli a video along alun ason thotsi nanglitum ta kenangji pulote la description along damnon, hadak pen download damdetnon. La lun jongsi kenangji pulote la audio along do mati di, la audio along click si lahai jo kopipi alun along kenangji ma nanglitum dak amen along tap choklote alun nangcheklangpo. Lun add det aphi pulote ilitum laso a video along keklem nangji ason ke avelo, lasi non ke ilitum ke laso a video aphan save kekoriji anchotlo. Save kekoriji pulote lapu akung hinat la dopo. La akung hinat ber choklote la export pu dopo. La export along tap korisi ili a video save kori nangpo. Lapen lapu akung hinat ta pathek ponlongpo. Nanglitum ko-an a quality tong laso video ke save kangtung ma nanglitum ladak lapu akung hinat select kori unlo. Lasi ilitum non video save lonang. Lapen jongsi video jongsi lang mesenlo pulote like nangkorinon, lapen jongsi channel along akimi lang pulote subscribe nangkorinon. Lasi non neli ke non video export korisi pini a video ladak ansi neli kepangton iklo. Kardom.